Na Día de Maga Corazón o el Valentine's Day a celebra este día, diferentes manera ella hace maga vivientes para celebrar con el ocasión. Aquí Kinaguiwan Elementary School ya llena de alegría la actividad por medio de gift giving de mga estudyante para di ila maga maestra y maestro. A según con un estudyante si Wayne Dalia, para con él el Valentine's Day día ta simbola con el amor a uno y otro. Kasi kon o para na love. Yes. Mientras el otro ocupa mandate este día, aquí na mga tienda de flores na San Jose queda afretado el tráfico por causa na alto número de mga vivientes ta anda compra flores. Mayoría ta compra mga rosas y bouquet para darle regalo na di ila mga special someone. Uno si JP Kenya toma ventaja con el ocasión para compra flores y chocolate que él dale con su mujer por primera vez. Kaya dali lang para express tamin kita na jaton amor maskin tatarda ya. Sino siyempre kita amor jaton mujer. Na diferente manera ta hace mga vivientes para celebrar con el Valentine's Day, el Iglesia Católica ta se acorda la importancia por qué ta celebra con el Día de Maga Corazón. A según con el portavoz del Archdiocese of Zamboanga, Father Marsh Villagracia, el Día de Maga Corazón ta manda acorda el amor na vida de cada individual, el amor para na todo, el amor del Dios para na cada individual. Tiene kita entendimiento, understanding a uno otro. Si tiene amor, tiene también forgiveness, tiene también mercy, lástima. So, amos te, napanda ka na akorda, kay bibi kita na amor, sa bibi kita na amor, tiene kita Diyos. Si kita Diyos, tiene kita paz, tiene kita alegría. Además, el fecha 14 del febrero o el Valentine's Day ta celebra para acorda también con Saint Valentin, el Holy Priest del Rome, con quien llaman execute na tiempo de Emperor Claudius III. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.